Liki ya batjha ya ANC e tletleba ka Sedibeng Water. Liki e boletse ha tlhokeho ya metsi e le kotsi maphelong a baahi, mme ebile e na le ditlamorao moruong. Ke yona metsi e re anwanga ba bana le chemical tsa ona mo Matjhabeng le Nala municipality. Liki e fane ka lengolo la ditletlebo ho bolaodi ba Sedibeng Water. Re amogetse memorandum ya Youth League re tla dula mo fatshe jaaka management re sekaseke and then ka tebofelo ya matlo re bone hore dilo tsotlhe tse e leng gore ba di raiser mo ke dilo tse e leng gore di tswa mo goreng ga bana tshedimosetso e lekaneng. Sedibeng e kolotwa diranta tse dibilione di 4.8 ke mmasepala wa Matjhabeng, ha mmasepala wa Nala ona o kolota diranta tse dimilione di 250 le metso e 4.